मोजां स्टार स्टार जायो ओहो न' मामि इखौ लायाथ' बियो मोजां वाव नाइस चाहिए एक निकालो दा दोनफिन दे आइस फुदुंलायबाय नामा नोंलाय हा आयै फुदुंलायबायहाय आइसो समायखादोबो जि मोजां समायदों Thank you, Sislani Ane.
बिफांनि थारा जाबाय मामे मोसाबाय खुंगिरिनि गेजेरजों केलेन्डार होनानै फैबाय थानाय बर'दिननि मुङै जोङो उइस बावनो थाखाय इच्ছা खालामबाय बिनि सिगां वी उइस यू मेरि क्रिसमासनि मेथाइखौ स्टार्टनि आरो बे बे फैबाय थानाय जोंहा गेदेर बर'दिन आरो गोदान बोसोरनि मुङै जोंनि बर' बाप्टिस्ट चार्च अफ बेंगलर गिर्जानिफ्राय बे ख्रिस्टमास आरो गोदान बोसोरनि गाहाम हामलायनायखौ बे केलेन्डारनि गेजेरजों बावहरनाय जाबाय आरो जोंहा बे सनजितानि पार्लार स्टाफ बिसोरनिसिमबो जोङो बर' बाप्टिस्ट चार्च अफ बेंगलर गिर्जानिफ्राय बे गेदेर सान आरो गोदान बोसोरनि गाहाम हामलायनायखौ बे केलेन्डारनि गेजेरजों जोङो बावहरनाय जाबाय आरो जों मोनसे गोजोननाय मोनदों जोंहा जोंनि गेजेराव जोंहा मेडाम दोङो नामखौबो आं मोजां मिथिला सम्पि बे जोंहा संजितानि न'खरजों लोगोसे बे केरल रंजानायनि गाहाम रादाबखौ जोंहा सम्पि सिस्टारनिसिम बावहरनाय जाबाय आरो जोङो बे केलेन्डारखौ होनानै जोङो बर' बाप्टिस्ट चार्च अफ बेंगलर गिर्जानिफ्राय गेदेर रंजानाय आरो गोदान बोसोरनि गाहाम अनसायनायखौ बावहरनाय जाबाय बेलेग बिसमाव एक्सट्रा रायलायनो अबयस्या बावबाय जोंनि मण्डलिनिफ्राय जोबनायाव बिफांनि खिथा खालामबाय जा फैबाय थानाय सुनिबार नैथि खेबनि थाखाय जागोन जा बासाफा नोगोरावहा बेलासिनि 3:30 जायफोरा सम होनो हागोन बिथांमोना जोंजों लोगोसे ओंखारगोन बेखौ आं नोंथांमोननिसिम खावलायनाय थाबाय आरो आं गासै बे समाव जोबथा आर'ज खालामनि जोबनायाव बयखौबो हामबाय होबावबाय जोंजों लोगोसे मदद होबाय हेफाजाब होबाय आरो जोंनि रंजानायखौ बेबायदि मोनसे गोगोम खालामनायनि थाखाय गासैनि थाखाय इसोरा साफ्रोमबो आशीर्बाद खालामथोंसै आरो बेनि मोनसे आर'ज खालामनि बेनि उनावनो जोङो दिनैनि केरल रोजाबनाय हाबाफारि जोङो फोजोबनोसै अनसोग्रा बोलोग्रा गासिबो दोलो गोदान गामिया सासे थांबाय गमायनिया थांबाय जायखौ लिंहरनाय आंजों जमायानो मा रानदों अनासि नै अनासि बहुत गोबावनि उनाव बेंगलराव मोनजाबाय औ दे क्रिसमासनि मोनजाजेनबाय न' अनासि जों फार्स्ट नाय एडभान्स मोनजाबाय गोथावथार ने बा मानसिफोरा नै अनासि एडभान्स मोनजाबाय नै अनासि जादों गासैबो बरिया गोथाव मोनबायनो बेंगलरनि अनासि बिथिंबो जादों अनासि गासैबो
Ma, sao? Cái đọc. Hả? Mà cái thứ. Mà hấp lên, khăn lên xí lệ. 피우나 시자 등분에 없는 하기다. 그래서 심수만 그래요. Ayo, hadok na này. Pulang sa bay. Isi video lah nontonku, mo장 tarik siklapra. Iya nih. Leng kan ini cakap. Lazio. Lazna, lihat no. Apa? Dali. Vâng lại. Mày ơi. Nah, ini sudah jumpai. Nang rapuran lagi dong sama bra. Jangan rest lagi nang orang rest lagi dong. Dah sampai dong. Dah sampai buat dong lagi nang ane. Apa lagi coba? Lala nu không biết là hả? Mau ra sân đã. Đã sẵn gì? Muốn thắng bé. Mà khở. Bagus tuh. Của mày. Aku mau. Mujang. Udah sepan dong. Semua itu kena deh. Kau masih dah? Simpson lari jago. Kau ni kau apa ramah apa tamu nak kau malah lagi. Imran kan aja kayak ini sih. Ơi, klar. Ra mất ra nổi đây. Cutie. Dadah. Hey. Last dong. Hey.
माबा ओंखामखौनो जाजोबखांबायमोन ओं दासो जाजोबनानै जाख'नो हायाखैनो Pastry. Chát. Cô là nếu mà bây giờ cô đừng chơi Hey, bingo. Xong. 아버는 그 무사근 바이디스누야 누당 무사그라 바이디스 누당 만지는 này con vào khi mà đã sợ apa benda zakang mama like lo ya no mami kok sini ada mobil kok mobil kok hunu dong dia zakang dia hunu sudah mẹ con sadang nè hunu say trả đâu mình không tra được ra lấy và Peter lại thật đừng Peter lại eh ini paparan kira paparan dong mahai dong dengan maran dong dali Ano na kasi naman? Kumay. Wala. mahado Ay, sino pa nila kansim ko maganda. ma kena strike ya ini एक गोठाउनु पर्यो नि भित्र गयो yang besar si dam balik. Jangan nggak bisa video. Oh, yang besar yo. Mana video? Ang cameraman sana, kamu jaga. Lagau. Ah, Sudah. Sunai sila. Ay, nasa sabat ada deh.
Này đi bác sĩ rồi. Thằng sẩy. thằng C. Bye bye. Này lấy một. Sana hơn đi ha, sana hơn. Lagaw. Sana hơn. Đấy là. Này nhà bố con mà mình đập hứa kì. Hứa là sao? Sụp bài. Video mà bà cameraman à? Để sợ đi này hay. Jangan sian, mama megang leksa. Mama betul hazar. Ompay daun hazar, dali zohol, ompay hapor. Jangan tahu kah? Cái thầu. Khám giả đơn. Raisa Raja. Kasih Nani mana bezar đơn. Baru kan sedang ini. Oh, kadang kelama. Berat man sih kita dah? Man sih kita dah? Mami, mah dengar? Kesuau. Slow. Muzang star. Saya? No mami. Ikhlas ya toh. Biar muzang. Wow, nice. Saya? Egg nikalo. Daden pindah? Fudum lại về nào nâng lệ? Hả? Ai ơi, fudum lại về hay? Nang ama, hama, please, mami. Ku, pokok, izin ngari pe. Lệ. Phải ba thằng xí. Rổ. Bà luôn đây đừng thấy. Hả? Ai bố, hàng xí đây. Ai. Mama. Mana? Apa sih serak yang? Red John. Mani. Hah? Bujak yang? Mani. Kan dia godo bernai dong. Ayo, bisa dia lama sama kan? Lora. Thơ mami. Ai. Udah. Thơ. Ai ơi, bisa dia quá đâu bảo ơi. Hay đâu. Ấy này mami ba biệt thằng bạn. Gửi lát thằng anh này bisa aja. Soli. Muzang bu. Empai. Muzang bu. Sorry mama ande deh. Bung. Berang gerang. Deh. Hen. Sorry mama. Deh. Hende. Sorry mama please. Deh. Hengana. Ơi, tikli. Ale. Thắng nữa bye. Bà Solian. Bỏ.
Frage. Sorry. Mama sorry please. De mami de solian de. Mama. Video lama hana ra hayo den ka. Please.